yatani ase? Yatani? Since when? You can get one, we're going in front. Since when? That you can get one, we're going in front.
DPP oye! Assalamu alaikum. Swelele uli. Nombene nije ni. Zosangala site. Toyambilira ndifuna lutokoze kwambiri. Ino anthu akwathu kuno. Kuno kwathu munandivotera kwambiri. Kumene amavoti ati kuno olonepa munamuonesa kuli pano mitatu pano sijonjo iwe munaonesadi kuti loza kuno ndikwandani ndi kuno andine ndifuna ndikulonjezeni zimene nalonjeza zimene ndidachite kuno sikuzakhala sochimosimosi anthu akwathu kuno sazakhala sochimosimosi achinyamata akwathu kuno sazakhala sochimosimosi achitsikana akwathu kuno sazakhala sochimosimosi ng'amba zakwathu kuno sizizakhala sochimosimosi dera lakwathu kuno olo maonekedwa m'maso sazakhala sochimosimosi kwathu kuno anthu samapanganso mabizinesi amodzimodzi kunoko kuno kusintha kunoko kuno kukhala chitsanzo kuti kodi munthu akasankhidwa MP amayenera kupanga chani zikhala kunoko ndikufuna ndikuthokozeni kwambiri simunandichitise manyazi olo mafikazi mmene atulukira aliyense akuchita kuona kuti kwawo kwaloza ndikuti ndikunoko ndipo ambuye akudalitseni mayi yanga akutizikomo kwambiri iwowo sakanatha kubwera eti koma akutizikomo kwambiri asisi mundithokozere kwa aliyense wakwamakawa tikati kwa makawa tikuyambira kwa magogola mpaka kumatuwi sichoncho pamenepa epathu paine ndipo iniyo mwasomesa kwambiri ngati ine ndili MP ndichifukwa chapati nde pano pakhale chimozimozi inuyo mukhale chimozimozi tiyeni tisangalale mwamtendere sichoncho midzimu tisatozane kuyambira pano ine ndine MP waliyense tisatozane tisanyozane kaya matukwana izo ndizawo zatsalira okha mumtima mwawo aona mmene angachitire eti akuluakulu samachita ali akuluakulu anali ananga ndeyasova okha ife tisasovere kumukana eti chifukwa mulungu akakudalitsa sumang'ana mbuyo kuti kodi adani anga atale kuti ndamenye somana ayi iwo mapita kuti ife ndikupita kuti DPP oye kuno kwathu tipanga private ndikudikira tonse tidikire kuti amalawi electoral commission alengeze eti timadikira iwowo kuti alengeze ifeyo tikudziwa chifukwa Madale Center pamadeko alengeza kuti constituency ino ndawina ndineyo komano tidikire ameki kuti alengeze akalengeza ndiye tipanga mapando m'midzi mwathumu sichoncho chachiwiri ndithokoze kwambiri mavoti amene mwapasa atati mavoti abano pamakawa
tonse amene tavota tinali okwana about 24,000 koma Agadi apeza mavoti panopa pafupifupi 22,000. Agadi panopa kapasa mavoti okwana 93%. Kutanthauza kuti aliyense pano wavotera Agadi. Agadi kumene aliko akudziwanso kuti kwawo ndikuti amene atangane baitachitise manyazi. Ndikuti zikomo kwambiri mwachita chilungamo mwasonyeza chikondi. Ndikupempheni tsopano kuti tiyeni tibwerere chifukwa ulendo tukafika kuMkondasi nanga tibwerera bwanji eti mutisiye atilandireso apa madeko choncho tizilandirana njiramo chonde tiyeni tibwerere magalimoto muja tisakwerenso chifukwaso tikatenga zathu apo ndiye kuti akwera akatsikira penapo eti taona kuti ena amene tachoka kumtunda mpaka tafika kuno chonde kaya ndife atsogoleri kasisa atsogoleri magalimoto mutisakani chifukwa tumene kuti upitako kuliso atsogoleri ena akaona ngati kuti sibwino eti nawonso akakwere kudera kwawo akavinenso ukumvana eti ambuye akudalitseni.